Komið sæli góður áhorfendur og velkomin með okkur á í Iceland Express deildina í körfubolta. Fyrir 40 árum mælti Martin Luther King þau frægu orð í magnaðri ræðu Ég á mér draum. Körfuboltamennirnir sem eru hérna fyrir aftan okkur, þeir eiga sinn draum að komast áfram í keppninni. Friðrik Ingi Rúnarsson með mér, það annar leikur í kvöld í Grindavík við fylgjumst með honum líka. Friðrik Ingi þessi orrusta Reykjavík, hún hefur verið ansi skemmtileg. Já, það má taka undir það og þeir náttúrulega, það var líka í fyrra, í áttalega úrslutum og í ár, þannig að það er mikið fjölding. Þú má tapa frákostunum illa í báðum leikjunum og í mínum huga þá verðum við að breyta því og ef við náum tökum aðeins á því, betur tökum á því að hérna, þá held ég að það gefi okkur miklu meiri von. Það svona eitt stórt atrið, en auðvitað fullt atriðum. Eitthvað sem þú búin að sjá eftir að vera búin að skoða þessi leiki og hugsa og velta þér fyrir þér sem að þú sérð að og þarft að gera enn betur heldur en að þessi leiki að kára veitir? Já, ég meina það fyrst og fremst þetta, ég meina það eru frákvæmstinn, það svona stendur dálítið út úr að við höfum tapað þeim illa og hérna, við þurfum að mæta meiri hörku í þeirri baráttu og mér við höfum fundið svona líka aðeins vanta meiri hörku í okkur svona á köflum, þeir spila ofsalega fast káningarnir og sérstaklega inn í teig og við þurfum að vera klárir í þessa baráttu og ekki gefa tómmetti. En hvað sem öllu á öllu gengur, þá hlýtur að vera stoltur af þessu liði. Þeir eru að spila gríðarlega vel og kannski miklu betur heldur en að margir reiknuðu með. Já, ég bara ánægði með strákana. Þeir eru bara, þetta eru góði leikmenn og við erum bara með fínt lið og hérna, við ætlum ekki að stoppa hér, við ætlum að klára þennan leik í dag og halda svo áfram. Já, þarna heyrðum við í fjálfarunum og þeir auðvitað salla rólegir en þetta við þetta tekið fyrir svo 8 mínútum og svo en ég er svona að spennust í þessi orðið hans sem ekki sjáum að það þétt settin bekkur inn í GHL höll Káringa og ég þreytist seint á að hrósa Káringu fyrir umgjörðinu þetta til fyrirmyndar og ég alveg viss það að þetta átti sinn þátt í Íslandsmeistara titli liðsins í fyrra þessi magnaða umgjörð og þeir kunna skemmta sér áhorfendur Friðrik Ingi, við heyrðum Jón þjálfara Írik að tala að hann þyrfti að hafa betur í frákostunum. Þeir vildu að frákasta betur í þessum leik heldur en í síðasta leik. Ertu sammála því? Já, það auðvitað eitt af svona aðalatriðum í leikjum að það að frákasta vel og þá sérstaklega undir sín eigin körfu og varna því að andstæðingurinn fái tvö og jafnvel þrjú skot í sömu sókninni og smá saman getur líka brotið niður andstæðingin með því að spila góða vörn og að það að þú takir alltaf þessi frákust og lausu bolta þannig að það geti verið mikið líkilatrið og sérstaklega hér á útivelli fyrir ég Hvað með einstaka leikmenn? Við höfum náttúrulega séð Nate Brown verið að spila mjög vel fyrir ég hann gríðarlega þýðingamikið en við erum að sjá þessa stráka hína í liðinu mínútómi fyrir verið þetta stráka sem að vera að taka stótt skref og maður sér miklar framfæri á nánast öllu liði. Ja, við getum auðvitað sagt það að það auðvitað búið að tala talsjöld um vægi erlendra leikmanna í deildinni en ég finnst stundum gleymast í umræðinni að tala þessa íslensku stráka sem að eru virkilega að spila vel og jafnvel halda upp í mörgum liðum og til að mynda í írliðinu Hreggviður Magnússon og Sveinbjörn Kvarsen. Tveir algjörlega frábærir leikmenn þannig að þetta eru strákar sem að geta skipt sköpum hér í kvöld og svo káur megin og það eru strákar eins og ja, Brynja Björnsson, Fannar Ólafsson, Helgi Magnússon, reyndar leikmenn sem hafa spilað Já, undir getu jafnvel ef við getum sagt þessu og þannig að káur á þessa stráka inni þannig að klárlega eru hér íslenski leikmenn sem eiga eftir að skipta sköpum. Já, gaman því og ég geri fasta ráður því að við fáum hér hörku leik en svo menn vita þá höfðu Íringa vetur í fyrsta leik leiðinaljóta en 28 mínúta matsýri frá 85-86 í þessu húsi en á mánudagskvöldið síðastar höfðu Káringa sigur í framlengingu 86-80 í leik sem að Já, var rammagnaður, hann var kannski ekki sérstaklega með leikinn ef maður horfir á það allt saman en spennan dramatíkin og það sem að hægt að bjóða upp á í einu íþróttakjafleik hafa til staðan. Já, ég tek alveg undir það og það jú auðvitað þannig oft á tíðum í íþróttum að þegar að spennustíð hátt og það mikið undir að þá auðvitað verðum að stundum að taka spennuna jafnvel fram yfir gæðin og það auðvitað bara eins og það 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 skemmtana gildi í spennunni líka. Ég sjá við liðin, Brynjar Þorbjörnsson, Ríki Kvindu sem að hefur sannlega framtíðina verið sér en eins og fleiri kíkja í sagðan á tölver tinni, ekki kannski spilað sérstaklega vel í þessum tveimur leikjum. Fannar Ólafsson, Baróttu Jax, Kartíðin Freyr Ingarsson sem á
tvö Íslandsmet í frjálsum íþróttum ennþá þingæðingur sem að mikill stökkvari, langstökkvari, hástökkvari og þrýstökkvari Snorri Páll Sigurðsson, ungur strákur sem að býður eftir sínum tækifærum Pálmi Frey, Sigurður Gestsson, Gerima, Sóla, Helgi Már Magnússon, Andrew Fogel, Joshua Helsem á afmæli í dag, 26 ára við óskum honum til hamingju, Darri Hilmarsson, Ellen Arnarsson og Eldur Ólafsson og Benedikt Guðmundsson að sjálfsögðu skýrskjör á þessari skútu. Það var lið í hér, Steinar Arason, Nate Brown, Ómar Örn Sævarsson, Davíð Fritsson, Ólafur Jón Sigurðsson held ég heiti, Hreggviður Magnússon, Sveinbjörn Klassen, Tahiru Sani, Elvar Guðmundsson, Eiríkur Önundarsson og Kostef Húnfjörn. Og það Jón Arnar Ingvarsson sem að þjálfar í eringa. En maður Að komast kannski alla leið í loka úrslitinni hjá. Já, og það allt í reiðum og leikurinn fyrir að hefjast og hér á eftir fáið við nýjum frá Iceland Express sem að stýður kröftulegaði baki á korabóttarhengunni og ekki hægt annað að brósa þeim fyrir fín framtak. Og leikurinn hafinn, við erum Káar og ég í THL-hellinni svo Káaringar kjósa að kalla íþróttahúsið sitt og það íringar sem að byrja. Riki gefur rýnir aðeins í þetta, hvað, hérðu ykkur einhverja áherslu breytingar? Ja, mér sýnist þetta nú vera sömu byrjunarlið og hófu síðasta leik. Og Hreggviður byrjar í raunni á svipuðu nótum, hann var að leika mjög vel í síðasta leik og er feikilöflugur leikmaður. Það koma Káaringar, Fannar og Joshua Helm, og Pálmi, og Fannar út í korfinu hér í baráttu við, já, fyrsta villan. Já, það sláttur þarna í hjálparvörninni. En við sjáum að Hreggviður kannski ekki hinn eiginlegi miðherji, en hann engu að síður að gæta Fannas. Þannig að hann þarf að hafa sig allan við í vörninni, en að samaskapi getur hann skaðað þá káelið í sóknarmegin. Tommy, Fannar. Fer hér í önnur villan á Hreggvið, ekki rétt? Áðan var dæmt illa á Sveinbjörn fyrir að hafa tegði sig niður úr hjálparvörninni og við sjáum að þarna reyndan að slá Fannar undir körfunni og já, það Malímaðurinn sannlega sem að tekur frákastið Þóra Neitt Brown og Eiríkur Önundarsson hann hittir 5-0 Eiríkur Önundarsson hittir Þetta gerir Neitt Brown vel, hann mjög slingur í þessu að keiri inn í vartirnar og finna samera sína. Kanti Emnes í boltan út af og íringunum á boltan. Takkjurinn með íringu þessa stundina, 5-0 fórusta. Á Káringa sinni tilbaka hérna en náðu samt að snúa í taka tíð. Þá sann í, hann reynir spott fyrir utan og hann hittir. Já, hérna. Íri byrjun. Þetta algjör Óskar byrjun hjá Íringum hér. Það komið tveir þristar og einn fyrstur 8-0. Og Benedikt tekur leikli eðlilega að stoppa þennan takt hjá Íringum. Manning var þann í We're lazy getting back. You and your team talking. Ekki erum að 1,5 mínútur búin að leiknum og staðan orðin 8-0, þetta lýleg byrjun í Íringa. Já, þetta heldur betur góð byrjun og Hér skemmtileg borgar hringl heitir þetta. Þetta skemmtileg nýjung, það fer fara hérna nokkar hringi og svo að reyna að heita í korfuna. Hvað? Ekki. Og hittir ekki heldur. Nei, hann náði ekki, hann náði tveimur skotum. Þetta svo kallað Express Ring. Það þeir fara hérna nokkar hringi og eru kegsruglað þeir eru komin til körfuna. Vel, leikurinn hafinn aftur. Káaringarnir leggja hér á stað. Tommi Freyr, Eiríkur Örnundarsson, hefur augun á honum. Káaringarnir fara hrökkva í ganga núna. Æsileg vörð þarna. Já, þetta fín vörð hjá Neitt Brown. Við höfum síðan gera þetta áður, hann hefur lægin við þetta að verja skot svona út á velli sem að kannski við sjáum ekki mjög.
Guður og Nate Brown. Það 10 sekundur eftir að skottklukkunni. Sani, varimaðurinn. Og Hreggviður í baráttu hér við Fannar og Hreggviður næst skotinu. Hittir ekki. Og þá ekki þetta fótboltan. Það maður sá einmitt að Hreggviður reyndi að draga Fannar frá körfunni og keyrði svo á hann. Af því að var að tala þá hann að Hreggviður ekki þessi eiginlegi miðri, hann frekar leikmaður sem getur spila lengra út á velli og svo að samanskapi vera káringarnir að nýta sér það að Fannar á hugsanlega geta farið á Hreggviður sóknarmegin. Áni, gerir út í körfuna, en Villa, það tömíti, og fjórum skoti. Pálmi Freyr leikmaður sem við nefndum ekki á hann, en hann átti nú heldur betur þátt í Sýri Káir í síðasta leik átti nú alveg risastóran frist á lokasprettinum Skoraði fórst í þeim leik Hann hefur mikla reynslu hann hefur bæði spilað með Káir í útlutakeppnum og síðan með breiðarbliki á sínu tíma og gott ef ekki með snæfelli líka Jó og hann komi skoran fyrsta stig Káir liðsins Eiríkur, ekki við að fara í skotið og Sani með skot aftur Það hitti! Já, hérna, þriðja þriggjastega karfa Eiríka og staðan 11-1 Hann búin að vera að skjóta mikið í undanfötu leikjum og ekki kannski hitt vel utan að velli og sá heldur betur að byrja í dag Og Eiríka til minna bóttan, háringarnir eru bara ekki mættir í leikjum Nei, það greinilegt að þeir eru ekki alveg vaknaður Nate Brown Brown Stigur út af Nei, Villa Þetta náttúrulega Óskar byrjun fyrir IR og hefur náttúrulega mikið að segja með sjálfstrausti þeir eru að koma hér út og þeir eru að reyna að sýra þessa sögu sem að að slá þetta lið út sem að fyrir ofan á Eiríkur Önundarsson Tom Brown Sani, bara okkur hér við Fannar og þetta var Þau vartarni að góðu hefð nær bóttanum Og Jón Arda vildi hérna þá Villu, káringarnir með flumburgang í sjófinni og ég ekki ná bóttanum Neitt Brown, frábær, hefði ekki að Brown Þetta yndislegt Það náttúrulega algjör frábærlega gert hjá Neitt Brown og hvernig náði að stela knettinu þarna Þetta náttúrulega hans sérgrein að stela þessum bóttum Þá kemur Skarkiðin með þriggjastega körfi Já, Skoran hér með skotið fyrir utan þriggjastega skorunum þegar að gerir með að Sóla og Brynjar og Helgi Magnússon að gera sig klára að koma inn fyrir Káringa með að Benedikt alltaf að breyta liðinu. Já, það mjög eðlilegt hjá Benedikt að breyta tempónu og koma inn með ferska leikmenn. Þetta líka engin smá leikmenn sem að koma inn á. 5 sekundur eftir að skotklukkunni Eiríkur fær flotta sendingu hér en skotið gegar og Neik Brán nær frákastinu. Ótrúlegur drengur. Þetta bara algjör höfagangur og bara auðaskapir og káur. Þegar þetta svona bótt eða að taka. En það sjálfsögðu auðvitað frábæla gertu Nate Brown. Hann klárlega í gangi hér og hefur stjórnað þessu alveg eins og hessuðingi hérna fyrstu mínútur. Já, þrý komin á Brynjar Björn, Helgi Magnússon og Geri Maður Sola. Og Fannar Skarpjöðin og Fókel þar að verði. Og Hreggviður, bara til Sola og Hreggviður. Og Karmakór! Skot að ekki, það gengur allt hjá Íringi Hreggviður Magnússon er mjög góðu leikmaður með baki í körfuna eins og við köllum það, hann snýr sinns bakinn í körfuna hennar fær boltan og hann mjög klókur og þarna náði hann að koma sér í gott jafnvægi og plataði sér sett leikmanninn og fekk hann úr jafnvægi Hreggviður á línunni og skorar 16-4 er staðan Þetta líka eitthvað sem að Káir þyrfti að gera líka hjá sér í sínu leik að það að koma boltanum inn í teginn eins og þeir eru að gera hér Sólan, skoti gegar og ég getur fá boltan og þó að þetta hafi klikkað armanna þá verða þær að halda þessu áfram þeir eiga að hafa ákveðna yfirburði inn í teig og þannig að þeir verða að halda því áfram að fara með boltan í gegnum miðherrana sína Þeirra, Sani Hekkuður Eiríkur, Önundarsson Þá kemur Steinar Arason við skot fyrir utan en það geigar og Pálmi Freyr nær boltanum kemur hún Helga Magnússon
Og Helgi, það einu komanum á Helm og það gerir hann og Helm ágætis tilraun en Káir ekki að ná frákastinu, vel gekk á Káir og þá sóla með þriggjastega skot, hittir ekki og Brown tekur frákastin, hver annar? Já, þeir eru búin að vera engar óhefni núna í skotum Káir ekki að þeirra Og Steinan skoti, aðgegar en fallið sendi hvernig á Neid Brown Pálmi Sanja hafa getur núna á sóla Sola undir körfuna og villa. Já. Spurðu gott að þetta fer eitthvað gangaðu káringunum. Já, þetta er svona... Þetta ákveðin taktík núna á milli. Káringarnir eru þetta klárlega með hávaxnara lið núna og eru með leikmenn sem eru sterkirinn í tegin. Nú kemur Ómar Sævarsson inn fyrir Hreggvi. Það nú mikill barátt í öxl og lætur nú yfirleitt mikið fyrir sér fara og duglur í frákostum. Það ótrúlegt að káliðið skuli vera landsbúið að skora 4 stig á fyrstu 5.5 mínútuna. Þeir hins vegar eru búin að vera að skapa sér ágætis færi. Þeir hafa ekki verið að hitta úr opnum skotum að utan og einnig hafa miðherrarnir ekki verið að nýta færin undir korfunum. En við skulum nú áætla það að það hljóti nú einhvern tímann að fara að detta hjá þeim. Þannig að saman skapi skiptir það mjög mikið máli fyrir ír að byggja þá ona þess að forustu á útivillinni en að káringarnir eru að hyksta svona. 16-6. Eiríkur Örnundarsson og laglega gert og Eiríki en hann visti þetta boltan og Helm nær knettinum Eiríkur vildi að fá eitthvað fyrir sínsku, það ekki og góð sending og Helgi fyrir utan hittir ekki Ómar tekur frákvæltið boltinn að Pálma á aftur fyrir þannig Eiríkur reyða boltan Fjóra mínútur eftir að fyrsta leikluta og Brown Algjörlega frábært Það ekki hægt að lýsa þessu, þetta bara snillingur Algjör snillingur Það var það Helgi Og Sola Helgi eftir Sola Og Brynjar með skot fyrir utan Hittir ekki, Káir ekki að ná frákastinu Pálmi gerði það Og bara stöðum við Eirík Og þá Helm Undir hverfinu öskorar Joshua Helm Að harfylgni Já, hann mjög líkamlega sterkur Og það erfiður ef hann kemst í þessa innri stöðu stjáminum en þá Ómar Ómar með skot hittir ekki og Káir ekki á boltanum Pálmi og Brynjar og Helgi Röðningur Eiríkur hættan mér að taka sér stöðu Sjómaður Herbetur Já, ég held að þetta nú verið svona atvik það sem að þú myndir oftar sjá ruðning dæmdan en sjálfsagt einhvern tímann hitt. Ómar. Og það Eiríkur. Pálmi til varnar. Eiríkur lyftir sér upp og skýtur. Hittir ekki. Og Brynjar nær frákastinu. Vel gert hjá Brynjar en á þessu frákasti með Neid Brown hana yfir sér. Pálmi og Helm á móti Sani. Það gerir Helm. Sterkur þetta Helm en er ekki að koma boltanum ofan í. Fékk hann ágætt skot. Helm á að geta komist í betri stöðu. Hann á að geta gefið sér aðeins meiri tíma og hann það sterkur líkamlega. Erik Örn og Ómar. Og skref á Erik Örnundarsson. Já, Erik Örn þarna. Við tapaðum bóta. Þá geta káaríkarnir komist á sama tugin og íríkarnir og það ákveðin sálfræði fyrir líka. Já, já, heldur betur. Kannski ekkert mjög jákvætt þegar það eru tvær mínútur rúmar eftir að fyrsta leikluta að vera ennþá undir 10 stigum, þannig að komast í 10-11 hér væri þetta mjög jákvætt. En íríkarnir spila þennan fyrsta leikluta mjög vel. Mjög mikill kraftur í þeim. Brynjar og Helgi inn á Sola. Ómar til Varnar og Sólan er að snúan hann hann. Villa. Það var Ómar Sævarsson og Klöskot. Þannig var Ómar einnig búin að gera allt vel, hann búin að halda honum allan tíman en svo kannski undir restina að þá fór hann með hendurnar aðeins niður. En fótavinnan og annað var búið að vera bara í hínu leið hjá honum. Það gerir með Sóla sem að
fer á punkti, fer á vítalínuna, skora á tveimur vítum mann og hann heldur uppteknum hætti. Það var mér síðasta leik að vítaskotin. En þegar þau voru gerð upp að hann hefði gert betur þar, þá hefði ekki leikurinn klarað á annan hopp. Já, þau eru mjög mikilvægt. Færi mínútur eftir, fyrsta fjórðungi. Sani Brown og Fókar komin inn og hefur getur á hann. Sani, nýju sekundur eftir að klukkunni. Og það þarf hann að gera Sani, verður að skjóta klukkan að renna út. En þetta skot geigar og káringar eiga möguleika. Góður kafli káringa og sýnir nú hvað þetta getur breyst hratt í þessar íþrótt. Já, já, vörninn hefur styrkt talsvert hjá þeim og þeir hafa skrúa aðeins fyrir. Þeir kemur Fókel með þriggjastíða skot, hittir! 13 stig hjá KR. Og önnur þriggjastíða karfa þeirra í leiknum, nú munurinn í 5 stig. Lefum við ekki íring að þeir komast í 8 núm í leiknum. Og sendi ekki inn Ómar, Ómar í vandræðum og stígur út af. Og KR getur ná boltan. Aftan að yfirbláðu KR liðinu þessu stundina. Já, já, þeir eru að spila sterkari vörn núna og og eru að þringa ÍR í svona hæknar sendingar eins og við vorum að sjá þarna. Þetta eru svona orðin þrengri svæði sem þeir eru að vinna á. Þegar við komin inn á aftur, það fór að mála undan í íningum þegar hann fór út af. Það náttúrulega vantar smákveðna sóknar ógn þegar hann ekki inn á. Það var Sola. Og mikill staður til körfun og íningandi vinna boltan. Nate Brown bruna fram, hvað gerir Brown? Sendir boltan. Gref og Neid Brown. Já, þetta gengur ekki á Íringum þessu stundina. Nei, þarna var þetta var klaufalegt hjá Neid Brown. Hann hefði getað leist þetta miklu betur og hann leit það sjálfur. Hann hefur auðvitað eiginleika til þess. Þarna voru nokkri leikmenn fríir og hann var á þannig opnu svæði. Hann þurfti ekki að skrefa. Brynjar. Sann hér mikil átakarni á Sola og Ómari. Sola. 6 sekundir eftir klukkunni, 5, 4, 3 þegar skoti kemur á blokkinn á hann í Já, Sola að koma sterkur inn í þennan leik heldur betur Guðmurinn í 3 stig, 18, 15 Já, þeir eru að koma svona hægt og rólinn í þetta og eru að fara með boltan áfram inn í teginn og Glemir þið ekki að íeiningarnir voru komnir í 18, 6 þannig að káringarnir hafa skorað núna grimmt á undanförnum Og Neid Brown fer á Vítalínuna þegar að rétt það bara 8 sekundur eru eftir að fyrsta leikhluta en að káða hann getur frá okkar boltan. Neid Brown verður fyrir á Vítalínunni, 19-15. Það verður ekki búin að skora stíð núna í nokkuð tíma, spurning hvort að þetta brjóti í sinna. 15, 50 minnum Það skiptir náttúrulega líka máli þetta að skora Hér ennum kemur út og skoti rosalegt Það muna sko ekki miklu hana Hugsið ykkur, þarna hefur gett skára ekki geta mikið með mjög tvö stig Já, hefur ekki búin að vera að hitta úr galofnum skoti sem þau voru að fá en svo ef að svona skot hefur farið niður Það nú stundur svona í þessu 20-15 og Sola búin að skora 60 fyrir káringa og Neid Brown, 6 fyrir ÍR Það var eitthvað þeir eru hér að sækja hann 5 stiga munur Fókel inn á hól inn á Jess og Helm segi ég það skoti gegar frá honum hjá Neid Brown Hreggviður sendi boltan hér á Steinar Steinar upp að körfunni, vel gert hjá Steinari hann skoti gegar hann gerði allt rétt Já, þetta var ágætlega að spila hjá þeim og eins og segir hann gerði aftur rétt en boltinn skrúfaði upp úr. Og það var ykkar að minnka munin enn frekar Brynjar. Nú Helgi Makkar að gefa þeim merki það að hann sé með mun lágastar leikmann á sér en þeir fara ekki inn á hann strax. Það kemur skoti frá Helg. Tryggur! Átjáttuðu! Læsilegt skoti á Helg. Munurinn tvö stig.
og ekki eftir þetta áframhaldi leikurinn og Helgís það ekki að skora og Írik að vinna náboltan náboltanum og það Nate Brown þá ekki að búin að þetta vörðin og þá kemur Brown og keir undir körfuna og hittir ekki og nær Íringarnir fá ekki boltan Staðan 18-11 fyrir Grindavík á móti Skallagrími Við komum til að skipta þangað eftir í hálfleik og þetta sá við að Íringum var dændu boltan og dændu boltan á endanum það var ekki að fengi boltan en það eru Íringar sem halda hnettinum Þau svo komin inn á fyrir IR Þeir kemur skotið frá Hekviði Hittir ekki Ómar nær frákastinu Nate Brown í skotglugga fyrir IR Þetta gulls ígildi að ná þessu sóknarfrákustum og þetta Ómar Sævarsson mjög góður í hann berst alltaf áfram og hættir ekki skotið, broti á honum í skotinu Hann fær þrjú skot og vikant að enda á Brynjar Björnsson Þetta getur verið dýrt Ólafur fer á punktinn 28 minnur komin í 2 stig Fyrsta skoti gegar rólegur myndið niður í Já, Ólafur hittur í tveimur af tveimur skotum sínum og munurinn þá fjögur stig og ný til skot 18 Sola Helmi baróttu hér við Hekvið Helgi Magnússon Sjöndur Tassen reynir að stöða hann Og síðan kemur Helgi með gott skot, Helgi, 22. Það skynsjóðlega gert að maður gaf Helgi sér góðan tíma og var í góði að bæði. Nate Brown, inn á Hekvið og Hekvið undir körfunni hittir ekki. Á erum að sjá núna að skotin fara að geyfa við Íringum. Brynjar, með sendingunni hér á Helgi, hann nær frákastinu og vill á Ómar. Þetta gerði hann vel Sjáum þetta hér aftur Hér kemur Brynja með sendinguna Helm þarf að ná boltanum Fyrir aftan sig þarna Og hefur síðan betur að fær Henda villu Ómar Og gæl Vissi boltan Nate Brown Sjöndur Klassen Þetta er körfuna Sendir boltan út á Ólaf Ólafur ágætt þriggjast eða skýta og Hvað gerist núna? Ég var að skrifa þetta hjá mér Já, ég reyndi að mista því líka Ég hérna Ég gerði svona beint Ég var að skjáin hérna og reyndar að voru þannig Það var gaman að geta hengja að sjá þetta aftur Bendi komið svo alveg brjólaður Þetta var mjög mikilvæg karfa hérna hjá Ólafi Því það náttúrulega verið að segja eins og vera að síðustu mínútur verið að þá hefur sóknarleikunir ekki verið að ganga vel og þeir að vera að sækja stiga af vítalínu sem þessum ekki með kvætt en það reynir mikið á það núna við sjáum þetta að það klaps hérna á milli þeirra Já, bara þetta Sveinbjörn og Brynja þarna að berjast Það allavega í lagi og við sjáum það, leikmenn það lífsmark Já, þetta ekki kvætt um því, það Brynjar, þið þrýst, hittir ekki Og vel gert hjá Helga, hann áður frákastinu. En þær sekundar eftir klukkunni og í eningandi náboltanum. Vandræðilegt er káðurinn, klukkan var rann út. Nate Brown, Sveinbjörn, út á Ólaf. Ólaf er opinn inn fyrir utan og hann er skotið. Hittir ekki, káðurinn gæti náboltanum. Og Brynjar. Ég finnist varnamaður káður hafa náð að verja skotið hann hjá Ólafi. Og hér er fókel með skotið, þriggjast þeir hittir ekki. Og vel
Gerki Ólafi nær frákasti með þá Nate Brown og hann á Ólaf, Ólafi fyrir utan aftur og hann skorar 28, Ólafur með tvær þykjastega korfur í röð Já, þetta kallar maður sjálfstraust og þóra vera til Nýbúið að verja skott hjá honum en hann heldur bara áfram og eðlilega hann var nýbúið að setja eitt niður þannig að hann bara svefkaldur Sá náttúrulega Nate Brown bauð upp á þetta hann spilaði hann uppi Sjá þetta hérna Já, þarna það sjokkan ykkur í nýtt líf hann hafði gengið svo dýtla og voru lengi að skora 20. Stíð eftir að hafa komist í 18-8 hann hafði káður yngar nýju stegar spretti Sola og hittir ekki og Sanin frákastinu ekki varða fallegsmaður en hvað hafði Já, já, hann náðist en Sola mjög erfur við eiga þegar hann næri þessu stúningi og með vinstra kúkið sitt hann alveg haralveg eitra Tekur og Villa á KR Það ákveðin styrkur hjá Íringum að hafa náða að snúa þessu aftur sér í hag því að það alltaf þannig þegar að þeir þó þú byrjir vel en svo þegar heimaliði kemst á skrið eins og við sáum káringan að gera hann voru að koma miklum krafti varnarleikurinn var orðin já, miklu betri og Íringan voru koni bara í vandra átt á tíðum en svona ef leikurinn jafnast aftur og Ír í rauninni aftur að ná tökum á þessu það mikill styrkur fyrir Ír þannig að það alltaf erfiðar eftir sem að lengra líður inn í leikinn og það að vera elta Brynjar Björsson held farnir út af og Helgi Magnússon og það vel gert sem þetta kassan 30 20, 10 stegar munur eins og vörnum bara vera góð þegar káir á hann að þá var hún jafn slök þarna þarna var algjörlega galopið skipti fremurinn á Darri Hilmarsson komin einnig inn á núna sem að Fannar Ólafsson þriggja stega tilraun hér og hún geigar þá Nate Brown og sendingin hérna á Sembultasen Nate Brown rey að óanaður þarna ekki miskilningur í einingum en Káur getið fá boltan 10 stega munur þegar að annar leikluti rétt rúmlega hálfnaður Kókel og Sola Sani til varnar og skref, nei Villa á Sola Sjóknar Villa Já, þeim Sjóknar Villa á Sjáum við hérna Já, ítir hérna frá sér Það var að reyna á sér í betri stöðu Já, bara þurrkar framur þessu Já, þess Nú Helm komin inn aftur Það fyrst stutta tíma á bekknum Helmi Freyr og Darri Hilmarsson, Hannar Ólafsson, Gjössu Helm og Fókælina og hér kemur Sveinbjörn glæsilega gert hjá Sveinbjörn í kvartum Fjögur stíg á honum í röð og þá munur í 12 stíg Þetta Já, skrittin hverfum á því Sveinbjörn Klasin geysilega líkamlega sterkur og hann að gera þetta mjög vel Þeir sterkt upp á korfu og erfitt að stöða hann eiginlega Fókæl, það gerir hann Þetta vel spilað, sjáum við mörgur í hann Sani Fannar brjálaði vildi minna bóttinu verið leiðinni niður og þetta glæsileg svo ekki en þetta var hefnur í dauðafæri og Benedikt Gunnarsson aftan að brjálaður kemur hérna Pétri Höfni, nú leiðin niður Já, ja, hann ekki leiðinni niður bóttin þannig sem Benedikt að tala með að bóttin hefur farið í spjaldið ég held að það sem ekki rétt Já Ég held nefnilega, ég reyndar, þetta er oft þannig, þetta gerist svo hratt og mannum sem verið í þessari stöðu sjálfur. Mér sýndist að ég hefnilega vera fyrst þannig svo að boltinn hefur farin í spjaldið. Þegar maður sér þetta aftur, þá held ég þetta sér rétt, boltinn hafi ekki verið farin í spjaldið. En hvað það tólstega munur og gáður ekki með boltan, Fannar, Helm, ég engar til að spila ágætti svartaleg núna. Fannar, þetta vel spilað hjá Fannar, En Káringarnir eiga að halda áfram að fara með boltan inn í teginn. Þar er náttúrulega þeirra styrkleiki og... Íringarnir skoruðu 10 stíð í röð. Og þá hegluður. Og sem boltan þetta úr hotni hérna á Sveinbjörn. Hann ítir! Og þetta hins vegar
styrkleiki í er að þeir eru með léttari menn sem eru í stærri stöðunum og Hreggviður að keyra á stórum miðherrann er Kár þannig að þetta svona skemmtileg taktík barátta núna á milli liðana Darri Hilmarsson Hannar Nokka bóði bóttarhengu á Kár liði og Pál Pálmur Freyr brotur og vantar meiri heimanleika í Kár svo kominu Sjáðu hér, Tommy Ólafur Þetta auðvitað alltaf matfattri Já, það allavega klálega ekki vilja á Ólaf því að hann alltaf á undan þannig að það spurningin hversu mikil var snertingin en varnastaðan hjá Ólafur var í sjálfu sér bara fín hann var alltaf undan 13 stigamunir 35-22 Sjáum hér stundinsmenn Íringa Þetta hvað við heyrum eitthvað aðeins í fjálfara káringar við skulum leggja við hlustir Allsjálfsjálf down low Barry hold the control in have you up top okay then you match up match. Even though it, you start in a 3-2 and you match up and you're in the mat okay so don't see anyone open go after him until someone else picks him up hey, we can't get wide open threes man we can't do it it's no screen hey. Við heyrum ekki stíkur og háaðin hér í Íþróttahúsi KR Breaking og orta takk eitthvað einhverju skemmtileg 20 og Já, meðan að Sveinbjörn Klassen hefur verið inn á vellinum að fá IR með 23-4 fórustu Læsilegur árangur hjá Það nú bara þannig, þannig að hann, það ekki hægt að segja hana en að hann skipti mjög miklu máli og það undirstrykkunum því sem við vorum að tala hér fyrir leikinn þegar við vorum að tala þessa íslensku leikmið sem skipta sköpum Hann búin að skora sjö stýröð búin að skora þrjár síðustu körfur þegar það íring og þar að eina þriggja stegan og ég gæti meðboltan hann var 13 stega fórustu þegar að bæra hálfur eftir af fyrir hálfleik Nate Brown það skýtur bara sjálfur sjálfur ég trúi þessu 38 Nate Brown Hann virðist geta gert þetta þegar hann bara vilja. Þarna var miskilningur í vörðin. Þeir voru að skipta yfir í svæðisvörð og þarna var eitthvað smá skvaldur að hver ætti þetta svæði þegar hvort þið var að dekka manninn eða ekki. Darri Hilmarsson. Já, Darri Hilmarsson. Við mörðum þessum leikmanni frá því úrstakefni síðastlið og hann átti margar góðar inkomur fyrir KR. Já, nú kemur hann með eina þeir gæstaði hverju og mikka munum 38-25 þegar þar mínútur eru eftir Eiríkur Önundarsson og bóttir á því, tryggjast ég að kerfa þetta skotveista hér í Vesturbænum í Reykjavík Það sem ég búið að gera snúna er það að ég einfaldlega bara komið með sjálfstraust þeir eru með milljandi sjálfstraust þeir byrja náttúrulega leikinn mjög vel þeir náðu að brjótast í gegnum þeirra kalla hjá Kára án og nú eru bara komið með mikið sjálfstraust vel gert hjá Fannari Gott frá það, Sveinbjörn er boltanum Náði ekki að klára það Sveinbjörn tekur á rás Og þá Brown þar allan tími heiminum Og hann hittir ekki Það var ómikið tími hætti Ein og 20 eftir að fyrir hálfleik Það var mikið aðrið fyrir Káur Allt ekki að jafna þetta í einnið að tveimur sóknum Þetta kemur alltaf bara hægt og sígandi En Íringarnir eru að gera það lífi leitt núna Það nokkuð ljós Það þegar að mínúta eftir að fyrir hálfleik það Nate Brown og Eiríkur Önundarsson, Pálmi til varnar og Eiríkur sækir eða í áttakörfunni en stendur ekki ekki góð beint á Fogel og hann brunnar fram með fljótur frákvæmlega gert á Fogel fer yfir á þessa hluti sem verjast í að varnamaður getur blokkina skotu eða væri skotu en frábælega gert 41-27 þegar 40 sekundur auðvitað eftir og káhengar að minka hennan mun enn frekar Nate Brown Og hann skoraði alveg ekki. 43. Darri, 26 sekundur eftir. Þannig að Íringar við fá boltan og við kárum hennir spila þetta út. Jón Aldar er búin að byggja leikli. Ná, Fókel búin að skora núna 4 stuð á skömmu tíma. Á vel gert hjá Fókel, það verður eitthvað að taka af skarið. Það eru 11 sekundur rúmar eftir, 1,5 sekundur eftir þegar að Íringar við taka leikli og reyna að líta þessa sekundur vel og mæntalega endar þetta með skoti frá Nate Brown. Sá hér Helga Magnússon,
Það er hvað við heyrum eitthvað í íringum. You take the ball out of bounds under the basket. Get it to Nate. You got 44 to this side. 44 to this side. Throw to the basket. If you can take it away, do it. You take it off, good for him after 44. Hey, it's a good three. Okkar setur 43-29 Jöp, stigadreifing hjá íringunum 11 sekundur og það Nate Brown með boltan Sveinbjörn Klasen Sveinbjörn keri átt að körfunni Sani reynir skotið og hittir fyrir utan leið og klukkan getur þetta lýleg 46-29 segja og skrifa Já, þetta í raunni alveg og þessi maður búin að sjá hann í mörgum undanfarinu að leikja það sem hann nú ekki að setja mikið að þessum skotum niður en hann vildi koma með 3 þrista í þessum leik Þrý þrýstar í honum, staðan 46-29, auglýsingar núna og síðan skulum við fara yfir til Grindavíkur, koma svo aftur með setni hálfingin hér í Íþróttahúsi Káringar, DHL höllin. Já, komið sælir áhundu góðu, velkomin með okkur hérna til Grindavíkur. Hér skammt eftir af öðrum leikhluta, staðan 39-28 fyrir Grindavík. Þeir eru búinir að leiða þetta með 10 stigum. Voru eftir fyrsta leikhluta 14 stigum yfir 29-15 en Grindvíkingar búnir að vinna boltan aftur liðunum hefur gengið frekar illa að hitta honum í körfuna hér síðustu mínútunar skettar 3 mínútur núna eftir af öðrum leikhluta og gríðaleg barata hér boltan Jamal Williams Grindvíkingar halda boltanum og halda áfram Páll Axel hér fyrir utan þriggjastöðlínuna en hittir ekki það eru skallagrímsmenn sem að fá boltan Alan Fall hér og Þorleifur pressa vel á hann og næra á hann boltanum og þetta tróðsta læsileg tróðsta hér hjá Þorleifu Ólasinni og áhorfendur standa upp og klappa 41-28 er staðan þá Alan Fall til reyfing á þeim hér Pálmi Sævarsson kemur boltarum aftur þarna á Fólendir þessi, þetta skot geifjar og væsileg vörn hérna en Grindvíkingar halda boltanum Helgi Jónas, Finnur Pál og hvað ætla Palli að gera hann áraðinn hér á körfuna Kattakrýnsmenn að fá boltan 2 mínútur og 3 sekúndur eftir af öðrum leikhluta staðan 41-28 fyrir Grindavík Grindvíkingar búnir að vera með tökin á leiknum þá koma gestirnir og eru ekki alveg búnir að vera á tánum Grindvíkingar vilja fá þennan bolta en Áskell Jónsson hann heldur honum Áskell að gera unnu fól aftur og Grindvíkingar fá hérna boltan
troðfullt svoleiðis út úr dyrum hér í íþróttahúsinu í Grindavík og fólk að byrja að mæta hér vel klukkutíma fyrir leik Mættu snemma Borgnesingarnir hingað til Grindavíkur Páll Axel finnur Beljanski en hann hitt ekki núna í körfuna ein og hálf mínúta eftir af öðrum leikhluta og nú þurfa Borgnesingar að fara að gefa síbrók en missa boltan Sekovic náði ekki halda boltanum og þetta glæsilega gert hjá Adam Darbo og hann að auka forskotið í 15 stig 43-28 fyrir Grindavík og eins og Grindvíkingar hafa verið hér í fyrri hálfleika þá lítur þetta bara ekkert allt og vel út fyrir skallagrimsmenn og hvað ætlar Sekovic að gera Fól fær boltan Fleik missir hann og Grindvíkingar koma í sókn og góð hugmynd hér frábær sending á Páll Axel og Páll Axel eikur forskotið í 17 stig það 45-28 Grindvíkingar að stinga af hér og Adam fól með 3 stiga skot og þessu hann í 45-31 og þessu ekki hún inn hjá Þorleifi og leiktíminn að líða út hér í fyrir hálfleik Adam Fól býður þessu væntanlega fram á síðustu sekundu að láta skotið í það og gerir það en þessa körfu en staðan í hálfleikir í Grindavík Grindavík 45 skallagrímur 31 miklir yfirburðir Grindvíkinga hér í fyrir hálfleik og það fer nú sennilega styttast í það síðari hálfleikur hefist vestur í bæ hjá KR og IR og ég kasta boltanum þangað í bili en við komum svo aftur hérna í Grindavík þegar að líður að leikslóku með Estur í bæn Já, komið sælir aftur áhverjandi góðir Velkomin með okkur í Íþróttahús Káringa í Vesturbænum Hér stafan 46-29 17 stiga munur Borki meirinni minna Og Friðrik Ingi munur líkur í þessum 30 stiga skotum Það sem að Þegar að Sveinbjörn Kvassin væri inn á írliðinu Þá væri stað hefði voru eininga með 23 stig gegn 4 Þannig að það munur heldur betur framlega hans Já, það er bara Það undirstrikun á því sem að ég bara enn og aftur segi það að íslensku leikmennir eru að láta á sig kveða og skipta máli Hér með Sveinbjörn Kvassin, ég ekki að þið byrja með boltan og hann undir körfinn í orku Það farandum að hluti sér að falla fyrir það Þetta náttúrulega algjörlega með ólíkinn 29-48, mennum fætt að reyna ýmisleg og komast upp með það Þetta náttúrulega sálvænt sterkt Arnar og erfitt auðvitað að kynkja svona en nú reynir mikið á styrkáringana hvað er gera Kókel og hann með skot, erfitt skot og ég ekki ná frákastunum það gerir sann í Nate Brown en hann með flott að senda hér og Sveinbjörn framhjá Fannari og lendir í vandræðum og káringandi ná boltanum Já, það til flumburgangur núna Pálmi með skot fyrir utan, hittir ekki Káringarnir áfákastinu, Íringarnir eru bara ekki með þarna og hér kemur
síðan önnur þriggjastega tilurinn og enn ratar boltinn í gjóðinni fyrir utan. Nei, þeir eru að fá samt galopin skot, þannig að það vantar hestlunurinn hjá þeim. Hér kemur Nate Brown og nú hittir hann ekki og þá hann ekki náboltanum. Kókel, Pálmi, Pálmi gerir undir körfuna, óheppin þarna. Og Sveinbjörn róar þetta niður, það þetta mjög skynsalegt í stöðunni, munurinn 48-29. 19 stiga munur. Og Eiríkur, já. Já, þetta hárréttur dómur og við sáum það að Sveinbjörn var ekkert að mótmæla þessu en það hárréttur dómur. Já, það ekki búin að sleppa bóttanum þetta og Eiríkur þarna í fínu færi. En kom ekki til þess að fyrta að skjóta Sveinbjörn kom með þrjárvillur það er verra fyrir ÍR við getum nú bara að vitna í tölfræðina sem vorum að tala um á hann það hefur skipt ÍR verulega máli að hann sé inn á vellinu Fannar Frábælega gekk á Fannari Ísli gekk á Fannari skoti ekki gott Ná þetta að sjá þetta ekki fara niður þetta var frábær hreyfing hjá honum Heitra hann og Hreggviður Það var voru langt í körfuna átt að koma bóttar og vandar sann í en það gengur ekki og Káur getur fá bóttan. Og hugsun hjá Hreggviði og þetta náttúrulega það sem að hann að gera mjög vel og að skafa, getur við sagt, vörn Káur að hann það góður með bóttan að hann getur teilt alveg inn í vörnina þá hann sé að spila í stórumannastöðu fyrir ÍR sem að kraft miðvörður. Og svo Helm Amalisbarnir 26 ári í dag og Villa og Sanni. Mæli maður þetta endur brotlegur. Það kemur Joshua Helm og verðkappa hjá Hreggviði og hann slær í höndina á Joshua Helm og það fer menn ekki alveg sammála. Sjáum þetta betur hér. Já, sáum þar þetta ekki en villan dæmt. Það fyrir ekki að dela við dómaran. Hvorki hér með annar staðar en sáum að Benedikt Guðmundsson var ekkert allt og hýr á sér og svo Helm skoraði ekki og það mikið slegin yfir káarliðinu nýtján stiga munur og 7.40 eru búin að treða leifhita Hann skorar úr setna vítinu. Átján stiga munur. Eiríkur. Villa á Joshua Helm. Hreggviður. Hreggviður. Þetta var æsilega gert. Þetta sá maður. Já, ógnar sterkan mann. Hann að leysa þetta verkefni mjög vel. 20 stigum, mesti munur og leiðurinn hingað til. Fannar, hvað geta Íslandsmeistararnir gert í þessu stöðu? Helgi, undir körfuna, ekki gott skot. Káringarnir á frákastinu, Joshua Helm, hittir ekki. Þá kemur Sani með frákast. Benedikt Guðmundsson byrður um leikli. Nú Hreggviður. Einar Arason Eiríkur og Eiríkur með skotið hittir ekki Fannar nær boltanum Pálmi og Fannar hann að draða með nær boltanum fó í mennari tilraun Helgi Magnússon hann með skot fyrir utan hittir ekki en og Eiríkur nær boltanum Friðrikinn, ég var nú bara að segja það að ég hef ekki séð þetta káarlið svona andlöst, Nei, það sem kannski að koma fram núna kannski pínu vonleysi í andlitum þeirra og skotin ekki að detta en númer eitt, þú sagði á hann, hvað geta Íslandsmið þegar þetta gert, náttúrulega númer eitt hann missa ekki trúna, það náttúrulega eitt af því sem menn náttúrulega ekki missa en auðvitað náttúrulega tíminn vinnur ekki með þeim, þannig að þeir þurfa alltaf að snúa þessu við
En það verður að segja eins og það íringar eru bara að leysa stöðuna bara mjög vel um að velli. Hey, listen. We're doing 1-2-2 now. Okay? And back in a 2-3. It's 2-3 zone. Okay? 1-2-2. But you have to make some shots or we can set up here. We need some shot. Layup, freeze, just have to put it in there. Come on. Já, það ennþá 16 mínútur eftir af þessum leik og það auðvitað nægur tími í körfubolta en munurinn 20 stig. Já, já, og þess að ég var að segja áðan að varnarleikur náttúrulega verður að vera betri hjá KR en sóknarnýtingin þeirra að þeir eru með 25% nýtingu í tekkjastíðarskotum. 25% nýtingu í þriggjastöðskotnum þeir náttúrulega hafa enga veginn verið að finna taktin en það kannski líka að vantar kannski meiri svona meiri gleði yfir mannskapin og að það sé ekki þetta vonleysi að kannski fara fleiri skotniður en það mun skipta miklu máli núna næstu mínútur hvort þið ná að snúa þessu við Gekkveður undir körfunni og skorar 52 og enn eikst munurinn Hannar Ólafsson og Pálmi þess að vantar meiri hreyfanleika í sóknarleik káringa hér kemur Fógel og hann keyrir bara inn á það og þetta of erfitt Helmar fákastinu gerir það vel á Harfjöldi þegar skorar Máttu setja káringa þeir upp pressu eftir skoraða korfu þetta alltaf það sem þeir vilja að íringarnir flýti sér Jæja, sjáum til enn er kustur stöðamunur Helgi Fógel Hannar vill áhreggvið og það þó númer Eiríkur Önundarsson komin út af Ólafur Sigurðsson kominn inn á þetta stað. Hannar 5.5 eftir af þriðja leikhluta. Helgi. Og hann hittir. Helgi Magnússon. Fjögurstig þeirra eru auð núna. Það annað sinn sem við sjáum Helga gera þetta sem hann sækir sig hann yfir í holuna og snýr sér á varnamanninum og gefur sér góðan tíma og setur þetta á hann í. Vel gert hjá honum. Átján stiga munur. Þeir eru að ströggla sig í sókninni að fá fyrir að reyna að finna að koma sér í góð skot. Eitt rán, Sani. Skoltur á Íringar hérna. Skoltklukkan að renna út, þannig hann varð að skjóta. Káringar eru komnir í svæðis vörð, þeir eru að breyta tempónu og skiptum varnir, svona reyna að ruggla Íringar í rýminu. Já, hérna, þetta hann að bóta vinnur Eitt rán. Hann getur bröðið fyrir allra kikinda líki drengurinn. Sjáðu Fjórar og halv eftir af þessum leikum Það 14.5 mínútur eftir af leikum Ólafur Og Villa Þannig Rólafsson þar villuna Við setjum aðeins önnur vitan á þannan. Sani. Skrefar hér, tekur skref. Já, Jón Arnar segir hún hann fyrir að hreyfa boltan, færa boltan á milli. Já, já, þetta hárið ekki á Jóni að hann hefur ekkert með þetta að gera. Hann á bara að halda hann svinga boltanum yfir og hefur boltanum í leik bara. Helgi, Káringarnir skoruðu, hvað séustu korfunar? Þeir missið Tanna boltan og Ólafur með sendinguna á Hreglu og Hreglu komin inn í korfuna og brotiðu honum. Sjá hennar stóra mann fremstan og tók veitinn í tveimur skrifamöndum.
Annar brútal, Brynjar kemur inn og sóla En það sem hefur vakið athygli mína Friðrik í þessari rimmu þessari leið að það engin svona káringur sem hefur verið að taka skari í Þetta svona dreifist, þetta jæmt Það engin sem svona að keyra þetta lið áfram Nei, þetta hefur dreifst náttúrulega mikið og fyrir að fleiri með mjög breiðan hóp og svona jafn á mikið að jafn góðum leikmönnum Það kannski vantar að einhver einn ákveðin kannski stíði upp og leiði þetta Þeir náttúrulega voru með Tyson Pattinson í fyrra sem að náttúrulega sérlega sterkur að setja þegar að því kemur Þannig að Avi Fókir náttúrulega að fara í Hörðu, það kemur Sami Þetta laglega getur sá Glæsileg karfa Hvað tókar hennar vörði morgun greiðum eiginlega? Sérðu Þetta hressilegt Þetta alvöru Alvöru Malímaðurinn 56-34 Íslandsmeistarinn með 34 stig á heimavelli Sjáið í vartanleikin hjá Hann reiddist þessum skilaborð á Jóni Arnari Hann svaraði sér Þetta alveg ein lið sem koma til baka og og gera þá eitthvað sem að þjálfaranum hugnast og er ánægður með Jón Arnar skammaði fyrir þetta og nú kemur hann með þriggjastíða skot og hann víst til að hitta hann, hittir ekki það nú verið til að korona hér þessa mínútu hjá honum Fogel og Brynjar með þriggjastíða skot og Brynjar hittir Brynjar Björnsson það skildi þó ekki vera að Brynjar kemist í gangi er það væri náttúrulega alveg Já, rúmlega gullsígildi fyrir KR ef að einhver heimamaður ég næra að komast almennilega í gang og bringa hann að fleira eins og við vitum frábært skotmaður og hann þorir að skora eða sem þorir að skjóta þannig að einhver þarf að stígu fyrir þá Já, Nate Brown, Róvardan er skynsalega 56-37 Þannig að það kemur Brown að senda ykkur út í hotnum og regluðu með þriggjast í að skota og hann hittir fílíkur leið Hækkur hjá Hækkvið í magnum sínum. Já, hérna. En þá sóla. Þetta bara eins og þú talar að það týri ekki að skiptast á törfum fyrir yfir gengi. Þeir verða að gera eitthvað. Þeir verða að fara að spila varnarlögg. Já, þeir verða náttúrulega. Sérðu, allkja lopið. Og hver annar? Hækkvið í Magnússon. Og þetta náttúrulega bara dæmið það sem að gerast í yfir. Þeir eru bara komin með blúsandi sjálfstraust og þeir eru að spila á þessu sjálfstrausti núna. Þannig að Það liggur við það skiptingu máli hvað Káir að gera varnarlega þeir ná alltaf að leysa það, þeir gera það af yfirvegun, þeir sjá völlin vel, þeir sjá hvern annan, þeir finna hvern annan mjög vel, þeir eru að hitta úr skotum, ótrúlustu skotum inn á milli, þannig að það þetta mjög erfitt að eiga við svona liðið svo í eins og þeir eru að spila í kvöld, það nokkuð ljóst. Já, Brynjar, Ólafur, Joshua Hall. Og vill á Hreggvið Þetta aðeins önnur villan á hann Það bara tvær mínútur eftir að þriðja leikhluta Það nú ekki oft sem við sjáum Íslandsmeistara KR nánast niðurlæða eins og einhver að gera hér því þetta ekki þetta sama KR lögu hefur við að sjá undanfjöldum árum já undanfjölda mánuð þetta Nei við höfum séð á nánast allt að spila betur heldur en þeir eru að spila í þessu leik Enn 20 stöðmunur Hekkuður Nate Brown Finnur Steinar Arason vel spila góð boltarhefing og Ólafur með skotið hittir ekki og í einhvernig náfrákvæstinu og neittra skilaði áfram í rólehyllunum og ná að brjóta á bak aftur pressuvörnina þeir ná mjög góðu skoti ná sóknarfrákvæsti geta að byrja að spila upp aftur þetta náttúrulega þetta gerir KR liðinu mjög erfitt fyrir og sjá hér neittra og aftur náðu sóknarfrákvæsti Ómar gerir það og þá Nate Brown undir körfuna róar þetta niður já, nýta tíma, það skynsilegt í einingunum þegar hafa hann leik í hendi sér og svo kemur skot frá Hreggviði og byggt á hann í fílíkur leikur já, dreng
Hann búinn að skora 1 2 3 4 5 6 hann búinn að skora 6 síðustu körfur þeirra. Nánast allar fyrir utan körfuna sem Sveinbjörn Klasen átti í afvillanni fram. Sveinbjörn Klasen með fyrstu körfuna síðan Heggur búinn að taka völdin. Já ja, það eru þessi tveir leikmenn. Hreggur Magnússon og Sveinbjörn Klasen. Þetta eru frábæri leikmenn og skila sínu verki mjög vel. Ég held að þessi voru skora 14 stíð í þessum leikmenn. Skjöppist mér ekki. Sola. Skorar ekki. Og ekki heldur, meir bráttir í hrófnum. Þetta náttúrulega bara saga leiksins sem að verðum að segja það. Já, Ómar grípur ekki. Þannig var Ómar og nálátt honum í raunni þegar hann kemur sem sem í gegnum vörðina má segja. Þá krafturinn og mikill í sendingunni. Fókel, þetta fór miklu meira frá honum. Hittir ekki, Ómar tekur frákastið. Nate Brown, 28 sekundur eftir af þriðja leikhluta. Ólafur, Darri hérna, nær boltanum og síðan Helm. Ráðningar, 9 sekundur eftir. Fókel, Brynjar, reyna að koma honum inn í leikinn og Sola við þriggjastega skot hittir ekki og þá rennur tíminn út 64-41 segja að skrifa 64-41 Íslandsmeistararnir með 41 stig á 30 mínútur Já, hann áttúrulega þetta ótrúlega mikil munur en það verður bara að brósa í ringunum þeir eru búin að spila hana leik vel og sjálfstyrusti mikið í þeirra herrbúðum núna, þeir byrjuðu náttúrulega leikinn mjög vel og það náttúrulega var svona líkindin aðeins í hjá þeim þar með fenguðu náttúrulega þetta mikla sjálfströð sem að hefur fyllt þeim í gegnum leikinn og káringar er einhvern veginn, það bara vantar talsvert bara í leikháli sem þeir hafa verið að spila, það vantar gleði það skýnur andlitum manna vonlis í jafnvel og það náttúrulega kann ekki að góru leikvað fyrra Já, við tökum ekki þetta í yringu. Þeir hafa leikið frábærlega þessum leik og hafa haft undirstökin allan tíman hann eða fórist að þeirra engin tilvílun. En við skulum skipta yfir til Grindavíkur. Og með þetta aftur áhorfendur velkomin með okkur hérna aftur til Grindavíkur. Við erum stödd hérna í þriðja leikhluta og það eru 5 mínútur eftir af honum. Grindvíkingar... Þeir eru búnir að auka sitt fórskot, þeir eru komnir hérna með 17 stiga fórskot. Staða núna 55-38. Grindvíkingar voru 14 stigum yfir í hálfleik, 45-31 og síðan hafa þeir bara gefið í bætt við og eru hér 17 stigum yfir. Þorleifur Ólafsson búinn að fara hamförum hér gjörsamlega í liði Grindavíkur. Hann kominn í 18 stig. Páll Axel Vilbergsson í 16 stigum aðkvæðamestur stigahæstur hjá Skallagrímsmönnum Darrell Fleik með 14 40-64 Það verið að tilkynna okkur hér í Grindavík stöðuna í KR heimilinu og Alan Fall er að taka Vítaskot fyrir Skallagrím og hann að ja klikkar og rítar hérna á seinna skotinu 55-39 staðan og Skallagrímsmenn ennþá með boltan og þetta vel gert hjá Darrell Fleik hann að komast hér í 16 stig þá Helgi Jónas fyrir Grindvíkinga Páll Axel Og við skulum fylgja eftir þessari sókn hérna hjá Grindvíkingum áður við skiptum aftur yfir í KR heimili og hér glæsileg karfa hjá Þorleifi Ólafssyni hann að komast í 20 stig staðan 57-41 fyrir Grindavík en ég sendi boltan aftur vestur í bæ og kom aftur hingað til Grindavíkur eftir nokkra mínútur
Já, takk fyrir þetta, það stefnir í að Grindavík síðan tryggja sér sæti í undanúrslitum og það það sama að gerast hér hjá Íringu því að Hreggviður Magnússon, hann skoraði 14 stig í þriðja leikhluta, hann skoraði hérna þriggja stig að körfurnar réttaðan og mér alveg sama, hann að rúlla káringum upp. Hann alltaf búin að eiga algjöran toppleikir og undirstreikar runni bara þá getur sem að hann býr yfir. Hann mjög fjölhæfur leikmaður, hann getur spilað með baki í korfuna, hann mjög sterkur á boltan eins og við höfum að sjá í þessum leik og koma sér í færi, hann getur farið út, hann getur skaðað andstæðingin ef það hávaxinn og kannski þyngri leikmaður á honum og farið fram hjá honum og svo hann alltaf búin að vera að hitta alveg einstaklega vel. Hann ágæti skitta en hann búin að hitta alveg aðburða hér í dag og spila frábærlega. 22 stig, 5 frákost og 2 stóðsendingar í honum. Hér Nate Brown. Hér Hreggviður. Hérna Ómar og Káringatinn fótboltan. 8.5 mínúta eftir að leiknum. Káringatinn hafa oft sýnt okkur frábæran lokasprett en það erfitt að sjá hann í spilunum núna. Ja, eins og þetta hefur verið að spilast fyrir það núna á svona allra síðustu mínútur að fá verður þetta erfi. Brynjar búin að vera að setja niður eitthvað að þristu núna, hann það spurningin hvort að... Og Fókel. Já, hann skorar, Fókel skorar. 47 en munurinn 20 stig. Það bara ein leið til þess að minnka svona mun niður og það náttúrulega þeir verða að skora og stoppa eins og maður segir. Það telur ekkert ef að þeir skiptast á körfum, þá vinna þeir hennar mun ekki niður, þannig að vörðin verður að halda fyrir þá. Þá kemur Hreggviður Magnússon út að búin að eiga hreint út að stórkostiðanleik. Þannig að kemur Sani. Sóla nær boltanum og bruna fram og leggur boltan ofan í korfun. Nei. Hvaða færi fyrir þeirra? Hinum meira, Sani, takk fyrir, Búkar. Þetta náttúrulega rúmlega svekkjandi fyrir KR að misnota galopið, sniðskota öðrum megin og fá svo tróðst í andlitið á sér bara strax. Jæja, Búkar. Það fannst sáfugl, 56.9, 19 stiga munur. Þeir þrýstan hjá Fókel núna í röð. Sveinbjörg Klasen komin inn á aftur. Þrjárvillur. Sveinbjörg gerir hér í aftakörfunni. Frábær sendi ykkur Ómar og Ómar í baráttunni. Káringarnir áfrákvastinu. Darri Hilmarsson. 7 mínútu tæpar eftir að leiknum. Fókel. Alltaf nær Nate Brown ekki bein að slæma höndin í boltan. Alveg sérstaklega lagið við þetta. Og hér kemur Helgi Magnússon fyrir utan. Íttir ekki. Sani tekur frákastið. Björn og skref. Já, nú tekur Jón Arnar leikli, sóknarleikur Íringa búin að vera nokkuð svona styrður núna í síðustu sóknum og þannig að hann vill ráða svona aðeins ráðum sínum með leikmönnum og þetta náttúrulega skiptir að máli fyrir ég núna að fara ekki í þann leik að halda og mikið, það geti reynst þeim tilgjöf. Six and a half minutes, everything has to go in. Keep looking inside, kick it back out. Just believe he's gonna make it. At the show I up, at the Macripa, Skjota, Compressive, he's reading with four. And we back it down and get us all to love. Við því, það var nú ekki að sjá svona í andlitum þeirra, en... Þetta ekki búið,
það hefur ímyndið að gerst í þessu en það vissulega erfið brekkan framöndan og spurningin kannski hvernig ég nær að leysa þetta næstu mínútur en það ekki verið að spila góðan sóknarleikuna í síðustu sóknum kannski verið svolítið að í þessari stöðu sem gerir stundum sem að ósjálfur áttamenn fara eitthvað að halda og hanga á einhverju en það getur verið hættuleg Já eins og Stani núna bendir allt til þess að þetta verið Keflavík og ÍR og Grindavík og Snæðir sem mætast í undanúrslitum Það það Þókel og undir körfuna Jæja, hann lífi honum ég segi bara því ekki fyrr Já, já, það náttúrulega eins og við vorum að tala með þannig að það náttúrulega verður ykkur að taka af skarið og Ómar fer út af og Hreggur inn á og Ólafur út af og Eiríkur inn á henta Sex mínútur eftir og þessi sendi gerfið og mikil barátta og þá verið getið fábóltan Það skyldi þú aldrei vera að við fengjum lífi káringa en þessi kraftur þetta koma aðeins fyrr Jú, jú, en það sem getur gerst það náttúrulega að ef þeir ná núna kannski á næstu 5-3 mínútum að ég vil að komast Getur nú við, ég kemur Darri Hilmarsson Inn á sama tíin, þá getur nú ýmislegt gerst Og þá kastir káringa og harfan góð og... Nei, nei, ekki góð Nei, ekki karfa Vilja á Sani Sjáum fyrir sveipina Jóni Arnari Hann eins og hagfræðingur sem hefur tapað hans í miklu í gjaldeyrisprakki Rosalega að sjá hana En nú ekki miskýrið mig, hagfræðingur gera það auðvitað ekki En það gæti gert Hér kemur skot frá Brynjari En ekki ratar þetta niður Og síðan kemur Hreggviður Já, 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 það fer allt ofan í á Hreggviði Og svo stelaði boltanum hérna, þetta náttúrulega Og Hreggviður aftur Brotið á honum Það hérna Já, já, þetta er dýrkeft Ég reyndur með Jón Hreggviðsson og Reyn Ef við ánæði með Hreggviði núna Já, þetta er dýrkeft að Hreggviður nær að skora og svo kemst Sveinbjörn inn í sendinguna, gerir vel, hættir ekki, hleypir ekki bara beint í baka, heldur lúrir og stelur boltanum og Hreggviður á möguleika hérna á tveimur stundum yfirbót. 70-52 og hann skorar að setna kvotinu. Skoraði 14 í þriðja leikhluta kom með 6 í þessum Eiríkur og stendur fótur Það svona aðeins kominn losara bragur á þennan leik þessa stundina Káningar eru að flýta sér og eru að taka Tristana svolítið snemma og Sani Góð sending á hvern annan en Hreggvið Hreggviður Magnússon Verða helm og Karvan góð Það skotaði ekki Þetta sterkt hjá Og Joshua Helm, sterkur líkamlega þessi koma á hann. Það skorar úr vítaskotinu, 55-72. Reyndar. Og Nate Brown. Ekki nema 4:40 eftir af þessum leik. Það erfitt að sjá Íeninga missa þessa tapa þessari forystu Brown með skot fyrir utan Darrinna frákostinu sendi ekki fram á Brynjar og Brynjar á Þetta laglega gert og nú Já, hérna, Joshua Hall og sjáum að
Þetta er nú að verða skrítið núna þessar síðustu mínútur. Leikurinn leist upp í kongera vitleysu. Pínu losaralegt. Vill á Nate Brown. Sem hér. Þetta aftur. Pókel, bara til við Brown. Pókel sækir þetta. Villan á og Eirík, nei, og Hreggvill. Hann dæmir á Nate Brown. Ja, Brown það. Og það hissa á þessu Nate Brown. Ég sjá þetta Eirík er hann sem að skemmta sig konunglega. Þetta er þeirra stund. Fjölmenn sveit. Stuðnismæði IR mættir hér í Vesturbæðin til þess að fylgja sínum önum eftir. Pókel vaknaði til lífsins í þessu fjörðungi en allt og seint. Og Sani tekur frákastið. Það með nýju stig fókir í þessum leikluta. Og Darri brotlegur. Það brotaði strax 4:02 eftir. Sumarfrí syngja stuðningsmenn í eininga. En stuðningsmenn Káringa vilja bara fá meira. Nate Brown hittir. Og setja hann skotið fyrir ofan í og Nate Brown 76-56. Ennir munurinn 20 stig. Þetta er ágætt að spretta á káringum á hann. Og hér missir helmboltan. Nate Brown og Sveinbjörn Klasen. Lagileg svo. Þeir ná alltaf að halda þessu fórskoti og ná að brjóta í sinn alltaf. Helgi hittir ekki. Enn eitt skoti sem geigar hjá fyrir þriggja stiga línuna. 3:35 eftir. Þeir Ingálsson nú hann kominn inn á og á hér sendi ykkur á Helm sem skorar. Nate Brown, hann finnur aftar leið gegnum vörðvarnir mótherjana og þetta var fallegar heiming hjá honum en boltinn út af og káringa fá knöttinn. Ná kannski óþarfi hjá Íringum að vera að þessa sig, reyna bara að halda boltanum, spila langar sóknir. Á Fókel. Já, já. Smá lífsmark með Fókel. Það hlut nú að koma því. 61-78. Þetta Brynjar. 3 mínútur eftir. Sjáum að Benedikt Guðmundsson búinn að spila út öllu sínu. Leikmenn hans ekki svarað. Honum inn á vellinum, það nokkuð ljóst. Gamla kempan Eiríkur Rönningarsson. Það vera merkisberi í erliðsins í mörg ár. Og hann skorar. Það mikil reynsla þar á ferð. Þá eru Íningarnir komin með 8-10 stig hér í Vesturbænum í Reykjavík gegn 61 stig í Káringa.
Hókel, já, þetta gerir hann vel 64-80 Það ekki maður 2.44 eftir Hókel nála til að stela bóttanum en Brann heldur honum vel Fingur sér á milli þeirra Sveinbjörn inn á Sani og það það skarpið nýka svona í baráttu við hann og sjáum þetta hér betur Brann skarpiðin Það sem alltaf hjálpar þetta káringunum ekki við það að reyna kannski komast í ykkur tempo og komast tilbaka einfallega það að Íringarnir eru einfall, bara að spila mjög vel þeir eru mjög fókuseraðir þeir eru yfir í öllu sem eru að gera þeir gera fá miðstök og að spila bara með gríðalega mikið sjálfstraust það skýnur andlitið þeirra og það gerir hann alltaf verkum að fyrir andstæðingin að ná upp einhverjum svona momenti til þess að koma tilbaka hressilega að gera eitthvað að það auðvitað mjög erfitt Sjá til Póker fyrir utan Ó, það munið ekki miklu og illa á Skarpi Einingarsson Það sem að Póker hefur lýstmarkt með honum núna í þessum leikrita en hvað var hann að gera framan að leik veit ég Nei, það kannski vantaði á þeim tímapunkti svona að hann hugsanlega tæki af skarið sóknarleikur hjá Kár var löngum köflum svolítið flatur og vantaði kannski einhverja svona hlutverkaskiptingu og hann kannski já, hefði mátt stíga aðeins upp fyrr Þó ekki til himna? Nei, betra að gera hér á gólfinu Þenni hann skorar á setjarskotinu lítið á hann 82 64 Brynjar Helm tekur frákastu og þetta gerðan vel Eiríkur og hann kemur boltanum á Nate Brown og þá Sani sjáum við í malimanninn nei þetta leita ekki vel út Joshua Helm hérna kemur og tósar hann upp Hann slæg svolítið hressilega hann fyrir aftan þetta lítur ekki vel út en Já, já, hann stendur upp, drengurinn Það alltaf í svona tilfellum þá spurningum óíþróttamannslega villu þegar að Skarpin sá ekki það, maður sögmaður alltaf í tíu skoðan Skarpin ekki sé þetta Sérðu? Þetta lítur náttúrulega ekki vel út að sjá þetta en Nei, hann staðinn upp og Sani skorar Hann sýnir styrk, hann stígur upp og setur niður fyrra vitið Hann skorar úr Nei, nú skorar hann bálum 84-66 Þetta ekki bara hvort að ég getur færi bara 100 stíð Brynjar, hittir ekki Sani tekur frákastu, þetta var velgert hjá honum og Eiríkur Önundarsson liggur meintur eftir Eiríkur er ekki sáttur með þetta Sjáum þetta Eiríkur Já Fyrir stökkurinn að þinga þessi þegar var hann að gerast grimmur Ulla Fókel, 1.53 eftir Á Íslandsmeistararnir eru að fá á bökin hér í Vesturbæðinu og eigin heimavelli Já, já, þetta auðvitað náttúrulega mjög súrt og En menn verða auðvitað að kunna bæði í þessu, menn verða að kunna vinna og kunna tappa, það Og það sé nú stundum auðvitað erfið spor í þessu að játa sér síðan. Heistu það? Já. Keppnisvæðan í sjálfur? Já, maður hefur verið báða með yfir borðið og það alltaf jafn súrt auðvitað að tapa og vont fyrst og svo vestna með þessum maður í sjálfur. Eiríkur að skora 85-66. Brynjar fyrir utan. Hittir! Já, Brynjar Björnsson.
69-85. Nei. Nú er það verið að inn og mikið. Áfinningur. Og Hannar Ólafsson brjálaði hefur heilin líka. Þetta ekki drengilega. Nei, nú verða menn náttúrulega að Eirík og Lappar hér til Þetta náttúrulega bara klaufagangur og menn ekki að fara út í eitthvað fíflagangi menn verða náttúrulega að halda haust og menn sé að tapa auðvitað þetta svekkjandi og náttúrulega mikið undir það auðvitað eðlilegt en það vonandi að við náum að klára leika á þess að okkur áföll verið hér Við erum bara að byggja bílstjórum að vera hérna með stóra trukka hérna með gólfinu svo að með fara ekki saman bara Jönbjörg Klassen Hann skorar alveg ekki Íringarnir fá hér nokkur vítaskot Já, það var dæmt óíþrótt á mennsli villa og síðan var dæmt tækni villa á bekkin Þá röðurinn komin að Eiríki, þetta hann að skjóta Og hann skorar Það ennþá 1.40 eftir að þessum leik Eiríki skorar Og ég ekki fá síðan bolta 89-69 Nate Brown Brown með skoti fyrir utan hittir ekki og Sveinbjörn nær boltanum eftir ótrúlegt og Hreggviður Magnússon Það var Fogel hann hitt ný hvernig fór hann að þessi Eiríkur Nate Brown og Jöndanir skildir Þessi grótarustu stuðningsmenn, Káringa, þá eru aðrir stuðningsmenn þeirra að sitja hljóðir og skilja ekkert í þessu. Helmskorar 69-71 Mikkar munin í 20 stig Ekki nema 33 sekundur eftir Sveinbjörn Klassen inn að körfinni Sendir á Hreggvið og Hreggviður hittir ekki sannir af frákostinu og broti á honum tvövíti. Sannir á Vítalínunni skorar á öryggi. 92 93-71 og Kára getur með boltan Brynjar reynir skotið fyrir utan hittir ekki og ég einhvern fá Nei, það Kára einhvern sem fá boltan Hér kom Fogel með þriggjastíðaskot Þetta skiptir bara engu máli Ég einhvernig með boltan hér þessa síðustu sekundur Það Nate Brown Og það söguleg stund hér Íeringar eru að leggja Íslandsmeistara Káar á þetti á þeirra heginn heimavelli Káaringa Úrslitin í þessum leik 93-74 Fyrirgík áður að förum að skipta yfir í Grindavík Ótrúlegir yfirburðir í líka Káringar voru aldrei í takti við þennan leik Nei, þeir voru að spila langbara sínu besta en við skulum hafa það algjörlega reynu að Írlið var að spila frábælega þessu leik fyrir utan einhverja nokkra tabla sem komu svona það sem að voru eitthvað að hyrsta en þeir voru að spila það sem að valdi hafði og gerði þetta frábælega Já, við þurfum að skipta yfir í Grindavík við fáum vittum hérðan úr Íþróttahúsi KR eftir hálfleik Komið sælir aftur á horfundu velkomin með okkur hér í Grindavík til Grindavíkur, já Já, velkomin með okkur
okkur aftur til Grindavíkur. Þetta orðinn leikur á ný. Hér Páll Axel Vilbjörnsson reyndar að koma Grindvíkingum í 83-71. 12 stiga munur og 2 mínútur og 40 sekúndur eftir. Og Borgnesingar hér í sókninni núna. Og þessi ekki voni hjá Florian Mittarín. En Borgnesingar voru búnir að minka muninn niður í 8 stig, voru 19 stigum undir hérna áðan. Og gríðarleg spenna komin í þennan leik. 83-71. Og Grindvíkingar með boltan, þeir ennþá með þetta í hendi sér, en munurinn þó ekki ómikill. Og glæsilegur kristur hérna hjá Þorleifi Ólafssyni og hann gjörsala búinn að fara hamförum kominn í 28 stig. Já, hérna. Þorleifur Ólafsson búinn að eiga stórleik hér fyrir Grindvíkinga. Og munurinn orðinn 15 stig, 86-71 og á klukkunni eru núna 2 mínútur og 17 sekundur. Og þeir eru búnir að taka hérna góða rispu reyndar í seinni hálfleik Borgnesingar. Miloka Sekovic, hann með telst rétt til, kominn í 21 stig. Og Darren Flake í 24 stigum. Þeir eru hér stigahæstir fyrir Skallagrím sem að ég maður var eiginlega búin að afskrifa á hérna áðan. En þeir voru eins og ég sagði, hún að minka muni niður í 8 stig úr 19 stigum. Og Grindvíkinga voru orðnir svona nett taugaveiklaðir yfir þessu öllu saman. En þeir eru búnir að endurheimta þægilegt fórskot. Nokkar tölur í tjáleiklaðinni eru... ...73-94 lokatölur í KR heimilinu. Íringar, þeir eru að slá Íslandsmeistarana út. En leikurinn kominn af stað hér á nýju. Og þessi Ronny. 86-73. 2 mínútur sléttar til leiksloka. Og gríðarleg barátta hér boltan. Hér Helgi Jónas Guðfinnsson, hann er nú reynda nýkomin inn og aftur og hann hér stendur í ströngu. Þeir eru ekki ánægði með hann hérna Skallagrímsmenn. En Helgi á fjórum villum, hann út af fá hann eina villu við bótt. Gaman að segja frá því að í borgarskotinu hér á milli fyrsta og annars leikhluta var ung stúlka Íris Sverrisdóttir sem að hitti boltanum ofan í frá miðju og vann sér inn ferð með Iceland Express til Frederikshafen. Fáum kannski að sjá það í sjónvarpinu kvöldu á morgun. Vítakast hérna hjá Helga Jónasi og Esironi. Munurinn 14 stig. Og hann setur setni von í munurinn aftur á 15 stig. 15 stiga munur og 1.54 á klukkunni. Alan Foll og kemur boltanum hérna á Dalil Fleik. Stigahæstir hjá Grindvíkingum Páll Axel Vilbergsson, hann í 20 stigum og Þorleifur Ólafsson 25 stigum. Vorum reyndar komin hjá Þorleifi. Og það eru Borgnesingar sem að hafa boltan. Sekovic finnur ból og það Pétur Már Sigurðsson og hann kemur boltanum á Darri Fleik og Fleik hér í baráttunni undir körfunni og kemur hún að móni og þeir eru ekki lengi að svara þessu Grindvíkingar
Ég get svarið að Þorleifur Ólafsson að fara í 30 stígin hérna. 1 mínúta og 20 sekundur eftir. Og þar fleik minga muninn. Að bragði. Það 13 stiga munur. 90-77. Og þetta ætti að vera komið hjá Grindvíkingum. Þeir eru að fara í undan úrslitin. Það Grindvíking að fá enn eitt vítakasti og það Helgi Jónas sem að fer á punktinn. Það erum í áhorfendum hérna í Grindavíka. Þeir eru fattar að fagna. Þessi ekki onni á Helga og staðan 91-77. 14 stiga munur og rétt rúm mínúta eftir og það stór munur fyrir Borgnesingana að brúa myndi halda og Grindvíkingar að vinna boltan hérna aftur. Helgi, broti á Helga og það ekki fyrsta skipti. Þeir eru að sigla inn í undanúrslitin Grindvíkingar, já. Komnir með þetta 1 mínúta og 1 sekunda á klukkunni núna og átti sýst að atvik hérna alveg í blálokin á fyrri hálfleik þegar Axel Kárason setti boltan í körfuna en snertingin hjá Axel var algjörlega á lokaflautinu og dómararnir hinn er Skeleikur Kristinn Óskarsson og Rögnvaldur Hreiðarsson þeir þurftu að koma hérna til okkar fá að líta á myndbandsupptöku og að þessu til þess að taka endanlega ákvörðun sjá hvort að það væri gjörglega rétt hjá þeim og svo var þeir dæmt ekki körfuna gilda hjá honum hérna í lokin það var reikistefnan sem var hérna í lokin á fyrri hálfleik Helgi að setja niður körfu hér og koma Grindvíkingum í 92-77 og 93-77 Þar með hlýtur þetta bara að vera forms atriði. Klára þennan leik. Ómar Helgason í nokkrum vandræðum hérna, Finnur Sigurð Þórarinsson og við skiptast hérna á boltanum. Og þessi ekki onni. Á Helgi. Þorstein Finnbóðarsson og Helgi með hann aftur hérna. Hér þriggjastu að skot hjá Ólafi Ólafssyni. Troðslu kóngur Íslands, hann Ólafur. Ég kannski bara átt að hlaupa upp á körfinni og splæsa í eina troðslu. 13 sekúndur eftir og 16 stiga munur. Borgnesingar á liði sumafrí og þeir ná ekki körfunni hér en fá væntanlega vítakast hér brotið á Sigurði Þórarinssyni hann fer á punktinn fá svona einhver sárabóta stig kannski Fimmtán stiga munur seinni fyrir ekki onni og þá var það væntanlega síðasta sóknin í þessum leik og þessi var ekki langt frá því að fara onni hjá Ólafi hann að reynda það og þá var það búið Grindvíkingar eru komnir í undanúrslit þeir leggja skallagrim hér að velli á heimavelli sínum lokatölu 93-78 og ég ætla að kasta boltanum aftur yfir í DHL höll Káringa og kem svo aftur hérna eftir skammast út með vonandi einhver viðtöl. Birgir Guðmundsson, þið voru bara raskettir hér á heimavöll. Algjörlega, þeir Íringarnir stóðu við stóru orðinn og mættu hérna til leiks og áttu sinn bara allra besta leik. Hvað gerðist þér í liðinu hjá þér?
Það nú svona sitt lítið að hverjum. Ég fannst við bara aldrei verið inn í þessu. Þeir bara, þeir tóku þetta frá uppæði, settu flugvöldasýningu í fyrsta leikluta. Ég veit ekki hvað ég fengum á okkur marga þryggjast eða hverjur. Það var einhver hellingur. Það virtist engin leikmann í þýri liði geta tekja á skarið, þetta var allt í einhverju meðalmennst. Já, við erum búin að vera að hitta mjög illa þessir í seríu og við erum búin að vera að vandræðast í sókninni. Mér hefur ekki tekist að fá það besta áttum mönnum eins og Brynjari, Helga, Sóla. Þannig að ég tekir þetta bara alfæri á mig. Fókel rétt í loki sem að hann kemur upp á lífspark í hann en það vantaði allan kratti í þetta liðu. Já, mér ástu bara að vera flatir annarkort. Vorum við svona taugadrektir eða ofgóðum með okkur. Og mér bara mistókst algjörlega að móti vera liðið fyrir hennar leik og tek þetta bara algjörlega á mig sem þjálfari liðsins. Þetta kennaði þér þetta? Já, ég meina, ég ábyrgur fyrir gengið liðsins og dett út í fyrstu umferð með svona lélegum leik. Það finnst mér persónulega bara algjörlega óásættalega. Ertu að segja að þú ætlar ekki að halda áfram með þetta lið? Ég var ekki að segja það. Meina, ég held áfram með ef að hérna ráhugi til þess. En mér mistókst núna og er bara drull óanað með mig og liðið. Þarftu að breyta þessu liði fyrir næsta ár? Já, ég meina, finnst ég hafa lært á þessu að hérna, mér hefur samsýkningin og liðin ekki vera nægilega góð. Við vorum að reyna að spila eitthvað svona inside leik, reyna að skora mikið inn í teg, en þessi deild er bara þannig. Þetta er hröð og fjöru deild og þú vinnur ekki á vera með yfirburinn í teg, það er nokkuð ljóst. Hvað heldur þetta ÍR-lið getið að fara langt í keppninni? Bara eins langt og þeir vilja. Þeir geta farið alla leið þessna, ef við spilum fyrir eins og við gerum í dag, þá er þetta ógeðslega gott lið. Hreggviður Magnússon, stór leikur í ykkur íringum, þið stóðu við stóru orðin. Að sjálfsögðu, við vissum það orðin sem séri að byrjaði, við værum með tölvert öflugt lið og við vissum það hérna inni, við værum með sterkara lið heldur í Íslandsmeistara KR, með fullri virðingu fyrir þeim. Ég fór með fleyg orð hérna í blöðin eftir fyrsta leik og var kokhraustur, en málið er að ég stóð við mín orð en Fannar Ólafsson ekki. Þú þvílíkur leikur hjá þér, hvað borðar í morguninn? Herðu, það var nú bara hérna að rista bara með ostinn sko, en það sem að skilaði náttúrulega stóru leik ekki bara á meireldun okkur öllum. Það var bara gríðalegt hjarta okkar íringa og við vissum hérna áður við stigum inn á hann völl að við myndum bera sigur að bíti mitt í kvöld. En sjáum við bara skorið, að Fannar Ólafsson talaði um rasskilningu, þetta er rasskilning. Já, heldur betur. Hvað get ég fyrir langt? Við klárum þetta, sigur verður nú þessari seríu fer alla leið. Þú talaður á því? Já. Ekki trættu við kemlingingina? Að sjálfsögðu ekki. Hver er líkillinn að þessu? Líkillinn að þessu er náttúrulega bara gríðaleg vinna sem við erum búin að hérna, vera núna undanfarna vikur á mánuði og við erum búin að vera hérna, leggja mikinn metnað í æfingarnar og það er sem að skila sér í hérna leikina en fyrst og fremst er þetta öflug vörn okkar sem er að skila bara þessu sigri og þessu sigrum. Njóttu sigursins. Takk að gæla fyrir það. Og hérna Sveinbjörn Klasen, Sveinbjörn fyrir það fyrsta til hamingju. Hver er líkillinn að þessu? Takk að fyrir það. Líkillinn er fyrst og fremst bara frábær samheldni og við mættum óbóðslega tilbúnir frá fyrstu mínútu en það var byrjunin alls frábær hjá okkur sem héldu dampi og hérna bættum í þegar leið á leikinn. Voru ekki svektir eftir að hafa ekki náðu að klára annan leikinn? Að sjálfsögðu, vegna þess að við vorum yfir áttum að klára þann leikinn en hérna við fórum krísa ykkur leiðina og við klárum yndi dæmi stæl. En trúir þessum tölum, yfirburðir ykkar voru ótrúlega miklu í þessum leik? Já. Við erum með miklu betra lið og það er ekki flóknara. Hvað þetta var langt? Ja, við tökum einu fyrir einu og en að sjálfsögðu þá stefnum alla leið því að annars væri maður ekki í þessu. Jóttu Sigurðsins og við höfum ljúka þessu héðan í íþróttahúsi KR. KR-ingarnir eru ennþá að fagna sínum mönnum. ÍR-ingarnir með ótrúlegan karakter í þessum leik. Ótrúlegur leikur af þeirra hálfu en glæsilegur sigurinn sanngjarn. ÍR-ingarnir eru komnir áfram en Íslandsmeistara KR eru úr leik. Takk fyrir í kvöld. Já, ég er þetta með Þorleif Ólafsson sem að fór hamförum hérna í stigaskorun. Hvað, einhver 30 stig, þvílíkur leikur á þér? Já, bara hjá okkur líka. Ég bara var að taka réttu skotin og þau fóru onni en við sáttum með vörnina í okkur. Þeir eru að skora 78 stig og það sem við tölum að gera er reyna að fara að spila armlega vörn. Af því að ef við ætlum að geta eitthvað við þessu úrslagkeppni þá verðum við að spila vörn. Það er ekkert lið sem vinnur á sóknir titil og ég mest sáttu með það að þeir fóru ekki nema 78 stig. Þeir voru komnir hérna með 19 stiga fórskot, þeir ná að minnka muninir í ykkur 8 stig. Voru ekkert onni taugastrektir þarna á tímabili?
Nei, nei, ég meina jú kannski smávegis en svona úrslitakeppni, ég meina ef maður slakar smá á þá eru við liðin fljótt að koma til baka. Þetta ekkert gefins og það kannski bara ágætt að við fengum að kynnast í hérna þannig að við kannski föllum ekki á því í fjarlægu úrslitunum. Eru menn svolítið að slaka á þegar þeir eru komnir með svona mikla forystu? Við erum svolítið frægir fyrir þetta. Þetta svona eitthvað sem við þurfum að laga sko að við náum aldrei að klára leikinn almennilega og það hefur sýnt sig oft í vetur. Að hérna þegar við komum gott forskall töpum við oft niður aftur og hérna það vona þetta sé hérna við náum að laga þetta fyrir fjarlægu úrslitin. Takk fyrir þetta og til hamingju minn. Já, takk fyrir. Og næstur til mín hér. Pálmi Sævarsson, Skallagrimur, heyrðu þetta þið vorum svona næstu búnir að ná þeim aftur en svo bara lokaði algjörlega á okkur. Já, vantaði hæslu muni, við hérna hleyptum alltaf langt fram úr okkur í byrjun. Palli hitti alveg, ætlaði alltaf aldrei að hætta þetta í fyrsta leiklita og hérna það var alltaf erfitt að lenda undir og út og vera elta allan leikinn eins og við byrjuðum fyrsta leiki þannig líka. En við unnum okkur aftur inn í þetta og lofum okkur allir í þetta og það bara dugði ekki þetta skeyti. Er það svona niðurbrjótandi fyrir allan hópinn? Þið missið á langt fram úr þarna í byrjun, en hvað er það sem að þjappa ykkur saman aftur? Það er bara viljinn til að vinna, það er ekkit annað. Menn er náttúrulega, það er allir í þessu til að vinna og hérna, menn er alltaf ekki að láta valt í þessu og þetta séu 20 stuðum undir. Varstu komið með blóðbragð í munninn þarna í þriðja leikluta? Þetta var allt og nála tíma, það munaði bara, okkur vantar svona eina tvær körur viðbót og þá hefur við, ef einhver farið yfir þá hefur við unnið á, ekki spurning. Það er það bara Benidorm núna, sumarfrí? Ja, Tenerife, það er næsti áfangastaður. Takk fyrir þetta. Ok, takk fyrir. Og þá segjum við þetta gott hérna úr Grindavík, það eru Grindvíkingar sem að náðu að slá út skallagrímsmenn hér í kvöld.